abahingisa bakuru kuruga mu district ya Mbarara barugayona no kutayeraho abaturage kuruga umugombora ya Bucuro erukusangwa umurikashali South Mbarara district ukubegesa kuko bakubasa kutunguramo umwana gwabo nangwa na nentoke zabo rero bwire bwaje ncakarezi kabahereza icyo barukwetenga nahabwe Patience hamwe na Kanyandekwe Innocent aba n'abahingisa bakuru kuruga gombora ya Bucuro barugayona no kutuma isangwa abantu babegesaje kandi babegesa babikwatane biza kubiteka umunkora eshonga yo kubanza ko rukushara umwani gwashebuka gwimukaje gwinamani ugo muto uguru kubaguriyo n'ugwimuka gwinamani kandi cyakandi ko rukushara umwani gwawe ugwa kura ugashoromaho umwana ugo kuba no shoromaho nugubagura umwinje munonga kandi cyakashatu ikiri kuretera ntugira ngo abantu bashara umwana uguru kubagura umuto nuguba nuguremera kucera umwana uguru kubagukuzire munonga no tushara umwani ogukuzire ogurya higuriye imyaka mushanju mwenda no kweyongerayo kugira ngo umuhinji ayongere kuganyirwamo ahariyo go mwana umuto ogurashebuke gwabaguye namani no gutera injuma zamani zirukuremera kandi mpango umwana kugukweza kukura gwasyo bwire bwa emyaka 8 mwenda no kweyongerayo enjuma zagwe zitandika kucendera kandi niguba gutakiremera munonga nko muto mwene cyo turi kugirira abantu ngo bashara umwana gwabo twaba turi yaha Bucuro sub county umakabo mwami Moses kabunduguza kandi twabugana habahingi binja begombora ya Bucuro aha bukwenda kutebekanisa enkora y'ubuhingi okugito murembo gwikire ebizu y'abahingi munonge bingi ebiri kuteganisa abahingi bukwatirine n'ubukoko hamwe n'uburwire mbwenu nkambara district na government ya Uganda kutwara hamwe Ministry ya Agriculture itirehe nkora ibaru kweta plant clinic so plant clinic ejo ntubugana abahingi muringo gutwakura muri izoba bijane bihingwa byabo ebicweka by'ebihingwa bisisikire tubireba tubishijuma tubagambera uko basheme kubandi niberindo burwiro hamwe na n'ubukoko nahabwe icyo irizo barwaguriyo nakurwo mutano orwo kora yamba abahingi okuhingira esente kutari kuhingira ekidacyonka nkamukamyihango kwatwire nagamba okuhingira sente kuhinga ukabona ibyo kurya kandi ukahuraho na nebyo kutwara mu katare rero economy yihange katunguka tumwesije Innocent kandi no muhingisa mukuru ukuruga mu district ya Mbarara yarugayo no kusomesa abantu okuba kubasa kukuma ibihingwa byabo bitafunire burwire tumwesije Lawrence senior agriculture officer wa Mbarara district so itenga bahingisa mukwenda kuyamba abahingi bitu kurango bargumbize bebe bakubwa no mukinga kwabo ntubahaga kugumana bijo mishomo yite turabintebenkanisa inteka teke itinira abahingi abo no kubaha obuhabuzi okubaragwa no soburwire kubaragira ahi baraze gure mbazi ekubasa kubayamba kurwanisa ubwoko ubwo abatura kurgo mugombora ya Bucuro barugayona no kusima abahingisa kwiza umucweka cyabo bakabegesa ngo kuba kubasa kuma ibihingwa byabo bitafonere endwara zitari zimwe na zimwe kandi nangwa ngo kuba kubasa kuzitungura bakafunamo ibyo nayo barukwetenga batunga umushomeri izoba ukorwa district eba agriculture officers nkamukaga bakuzokira amagombora ko muri Mbarara district konga twatunga umukoro gw'amani gwo kushomesa ogwa hand zone aho twahikaye twareba endwara z'ebitoke twareba umwani twareba okucemerere kubikora okumanya okunkubasa kwa prayinga maniwa ahamwani bwenu nakuguka munonga ecya kabiri no buhabuzi ubutwahebwa nashobo natunga kuruga mbahingisa kurangu ekinge cyo wahinga ukora kukireberera nuko kiri kwereza ebikuruga mbingi kira munonga nko mwani wagureberera je
twarebe ntanisere kugira ngo nubasa guhinga ubure kwiha mucango. Amazina banyeta Musanase Editor n'abasima mununga abokuba twashoma uko tukubasa kwerinda kajunde eje ndwara yo kwija ekatakinga entoke zitu mwatushomesaje nitusima government kandi twaza kubiteka mu nkora habokuba twene byo mwatushomesa twabyega twabicenga abwa GNTV ya Garkosia Arnito Apollo.